Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas na pauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakariing ni Mang Brigida. Turbo mata ito'y tamang isbuak. Turbo-turog, di mapanitisian. Diyak akot-kuti. Masapul adi na maamuan anapugsat kun titali. Agsanggirak lata iti adigi, akasla nakaturog. Nakaturog ang nakasanggir tilong ko. Nalipatak nga inihalis titali ti ima na kadagiti saka na. Tapno makaidda ko mamat. Panawak man langan. Inakit din maturog. Nasakit ti ulok. Hang oversamat. Naimbaglakit din. Tasaan anadlaw ni Mang Brigida ang naging tuturog ka nakasanggir iti adigi. Isapay ko ma, tasaanin arumwal. Maturog ko ma, tapno makapanaw akon. Sapay nagpanaasan ti imak ang nasugat. Anya ka din ti madamag kadagiti pulis, Manong. Ada ka din nasaya at adamag. Nalaing aglimang na dya, Brida. Saan ngagnanayon ang may tarayan na tilinteg? Saan nga taan nakaada yun? Inala na ka no ti alahas mo, kunani salod. Saan ngagnanayon na makalisi kunakmanen? Adan to pan nakatiliw ti awanan pain. Sapay ko mga rod, Manong. Kaasimot ni Eva, no adda iti puderda. Naganos kang nagsingpet da dya nga ubing. Anya nga tanti naramid da kenkwana. Nasayaat ko man no pinagbalinda ang akatulong. Kasano, no dakas ti naramid da kenkwana. Nakaturo pa siguro da Mang Brigida. Awan mo't mga kuasimak dita kwartudan. Inayadak ti Romal. Agdiretso ak amapan iti pulis. Masapul nga agtarayak. Ang mga numapuutan da rin mo ara. Taray Eva. Masapul ang makadano nak iti ayan da iti pulis. Tapno saan ang makapanaw ti asungot a Brigida. Agawa ak pa itang taray. Hello, asino ka di daytoy? Hello, tatang. Cellphone ti pulis daytoy. Nakiawag ak laeng. Adda ak ita dito ayan dagiti pulis. Siga ka ding agpayso dayta anak. Nabiro kanda dagiti pulis. Nalibasak ti asungot a Brigida, tatang. Inrakedak ijay dagusda. Sige, umay kami dita presentaw anak ko. Imbaglakit din, tawan tinapasamakan ka. Urayan kayo dito'y presento, tatang. Mabutangak amag na iti kalsada, tawan kadwag. Ang mga numakita nakmanin ti asungot a Brigida. Dita ka laang anak. Saan ka pumampanaw? Pabantayan ka kadag iti pulis. Tatang, saan akong agawid aging gaadi kay kadwa? Sige, umay kami dita ka ninanang mo, anak. Agrubwat kamain, urayin da kamay. Imbag tayo may kadito'y nagus ko. Adda awag lagi ti pulis. Anya ka di tinyawag dagiti pulis, Manong. Adda kano'y jay ni Eva. Mapanak ijay. Umay kakadimat. Wan, Manong. Ado ti kayat ko adamagan kan kwa na. Intang arutin Uray sakit na dumat ti kayat ko amaamuan kan kwa na. Nasarakan ka di dagiti pulis? Iso nga adda ijay? Diyak paya mo. Basta inyawag ti pulis nga adda ijay. Kamaod dyanan na. Makita tayo matlaangan ni Eva. Ala, lumugan ka nga rudan tamapantan. Ay na, Eva, anak ko. Kulaklakit din di na ka makita. Kimutong ka. Napanam ka di. Inrakad nak ti asungot ani Brigida nanang. Imbag ata na ikagumaak nga inggidagit ti tali iti imak.
Agdardara pa'y tipungwa-pungwa man ako. Nairaman ang naigid-agid, ta itilikod ang tinakairiputan ti talinanang. Anya ka di tibasol mo kan Imam Brihida. Apay nga inaramid na kan katikasta. Kaya't naamaamuan no sa dino ti ayan ni sir. Kanti ayan ti kahadiyero dananang. Ay, una yan. Nga maapay nga'y akimutong ka. Di nakakadipakpakanan. Pakpakanin dakmat basit nanang. Ngam sa anak ang makaturog na imbag, tanakarakudak. Nagdakas na talaga na iti babae. No daduma, ialis na iti sakak ti tali. Ngam numalipatan na nga ialis. Jak makaid na, tanakasanggirak mo't iti adigi ang maturog. Iti dahi tangay naramid na ka. Idarom mo, tasak ti makaamoy ti amin na magastos. Agyaman sir. Itakuman nga adamapan ang pulis iti apartment da iti lalaki na. Agyaman unay. Tasan mo nga imbaga tinangikabilak iti kahadiyero. Imbagaklatan nga impabangkuyo, sir. Nalaing ka, tasan mo nga imbaga. Ang mga ninala na kat adamot iti balay ti kahadiyero. Inyalis ko lang iti ayan na. Amok ngamin apanggap dang alaan, sir. Pagsugsugal dagayam iti lalaki na ti kwarta am alala na kada kayo. Anya pa'y tinaamuam iti kadami jahe. Sabsabidungan da kayo, sir. Adda kas lapulbos nga ilalaok da kano iti kaninyo, tapno maidalit kayo. Nagdakas da. Idarom ko ida, agraman ti doktor akasabwat da. Paimbestigara mo ti doktor akasabwat ni Brihida, Manong. Talaga ang aramidak na ita. Saan nasak ti lokwanda? Amomot ni Eva ti inararamid na. Di na imbaga nga ospital ti ayan mo. Kandi na imbaga ti ayan ti kahadiyero. At dalang iti may saka ng iti kwarto iti balay. Tilaang ada iti kwartom tinaala na. Agraman alahas mo. Pagbayadak iti nangina dahi jay ababae, kastamat ti lalaki na. Ang mga naduktalan dati kaawan ni Eva, kat pimanaw da iti nasao nga apartment. Sapay ko mata saan. Napan mo tadagos dagiti pulis, apaman anay baga ni Eva ti ayan ti apartment da. Sigurado a kwartom ti pinagbaybayad da iti apartment a nagigyanan da. Iso kanayo na rumwar iti na idalitak. Kanayo na mangalay ti kwarta. Ngam awan maramidak idi tanakapsutak. Masino kayo? Apay asimrat kayo latan iti dagusmi. Idarom kayo! Ano tinakaidaruman nyo? Umay kayo iti presento. Tasong batan nyo amin ti darom kontra kada kayo. Darom? Anya ko darom? Ija itong presento ti pagpalawagan nyo. Pusasan na kayo. Apay a pinusasandak! Ayan ni Eva! Apay ngawan dito eh! Intayo na di presento. Da kaya do. Ang amne, aguro kay man. Apay a pinakipuspusas dak. Lilang Brihida ti alan nyo. Iso tinangala ka ni Eva. Masapul akadwa ka iti pangipananda kanyak. Awan basol ko itilintag, sir. Nilang Brihida ti adda basol na. Adamat darom kontra kada kayo. Inagaw yu ti asawa ti akinasawa. Putno ka di asikaday tay, Steve. Naimbagang kan. Awan basol ko kan kay, Steve. Iawid na ko man. Awan na kay tibain. Kaya't nakpaya patayin babaen ti panang sabsabidong mo kanyak. Anya ka din ti sasawam, Steve. Kasano asabsabidungan ako nam? Nangag amin ni Eva tinagsaritaan nyo panang sabsabidong kanyak. Saan ka makalibak? Kaduam lay ta ayop alalakim. Sana po no day ta, Steve. Saan ko alalaki day to'y tao? Agdada talangarodan agdenden na kayo ti maysa nga apartment. Ibagang pailaang asan mo alalaki. Gapo ka di, tada kami iti may sa nga apartment kat lalaki kon. Kasinsin ko day to'y alalaki. Talagang ulbud ka. Ado ti basol mo,
Iso ang malungsot kay ti pagbaludan. Saan ko mamatay, Steve? Di na ko mapaybalod. Isublim ti cellphone ko, bakit Brihida? Pati cellphone ko, indal-alampay. Awan amok iti bagbaga ma cellphone mo. Saan kan nga aglibak, bakit Brihida? Innalayo ti cellphone ko, anak kabulsa iti pantalon ko. Idi innalayo ti igatang ko kuma iti tinapay. Awan, kunak lang arudan. Idarum kayo iti illegal detention kan panagtakaw. Pangalaam kumamot iti aramatam nga agdarom, ha? Ni Sir Steve, ti makaam mo iti amin. Di na kumamot pa'y balod. Ni Conrad, tinangila ko iti cellphone mo. Agpada kayo ang managdakdakas. Gapo iti kinalaing yung agsugal. Isagmak yu ti bagbagi yu. Sinalbag ti kastoy. Lamok na kumakastoy ti pagbanagak. Sana nagsagmakin ka. Sinalbag ka kitdi. Idi itid ko amin ang masapul mo. Nasayat ka. Itangawan maitid ko kastan ti bagbagam. Kasaron no may pantay di munti. Natagsan kaya makalabanan ti asawam. Ado ti kwarta kin kapit na. Sayang. Awan kayam sirbit kinagwapom tadinak matulungan. Dayta kinagwapom tinang isagmak kanyak. Namabalin, jak kaya ti mapani di munti. Awan inom kin sugali jay. Kasano aya maliklikan dayta munti? Uray agluwatay ti dara. Talagang ikarot na tinagbasulang tayo di munti. Babawi ko na si mursurot kan ka. Sayang ti kinabak nang ni Steve. Tadjakon pa kay ranudan pa eh. Apay ka di apinayaban na kami dito'y balayo, sir. Kaya't ko agunggunaan ti anak yo. Gapo ta dandani na isagmak gapo kanyak. Anya ti kayat yo asawan, sir? Inala ni Brihida ni Eva, ta kaya't na amamuan ti ayan ti kahadiero. Kasta ka di, sir? Saan ngay maga ni Eva? Nguray amo na nga adda ti balay ti kahadiero. Saan ba't amasapul agunggunaan ti nasaya at anaaramidan, sir? Ngamlay ta ti may parbeng. Siya kon ti makaamoy ti panagadal na, aging gay ti makaturpos. Nagsardesardeng gayam, ta agtrabaho, sana ituloy manan. Kaya't na ngamin ti makaturpos, ngamawan lang ngamin ti aramatan na akwarta, sir. Kindawag ngagtrabaho kayo laangan ni ti balay, tapno saanan ngagtrabaho ni Eva. Ag-eskwela, tapno may pamaysana ti agadal. Pinagbalinnak hardinero ni Sir dito'y balay na adakkel. Isumat laang amatang tangdanan ti agdalos dito'y hardin. Da kayo laangan at itangdanan na, tata. Ay, mabainak paikit din. Pagad-adalan na lang arudan ti anak may. Tangdanan na kami pay. Nasingpat ni sir, nang rona kadagiti nasingpat kan kuana. Ngam ni Brihida anang lipot kan kuana. Addan, ije pagbaludan. Dayjay ti maiparbang itikas kan kuana, tata. Agasam, ta sinabidungan na ti asawa na. Nagdakas nga aramid ti kasjay. Timang lipot iti asawa. Ti panagtakaw. Kan ti panagpanggap iti dakas, iti salon at ti pada na ataaw. Kan ti panangalan na kan ni Eva, sana inkulong. Sapay naawanan ni Susan iti namnama, ang makita mi pa iti anak me. At dalagayam di tasidag nga inkulong ti managdakdaka sa tao. Kablawan ka, anak ko. Nakaturpos ka matlaangan. Agyaman ako, nanang. Baligi tayo amin dahito eh. Kablaawan ka, balasang ko. Nagunod mo, ti tartarigagayam iti biyag. Agyaman ako, nay, sir. Gapo iti tulong yo. Nakaturpusak matlaang. Dakkel ko matipukaw ko. Naimbagam ka ni Brihida ti ayan ti kahadiero. Dakkel ka di agatad ti linaon ti kahadiero yo, sir? Dakkel, iha. Ha? So ayamanak unay ken ka. Tas ituturan ka anang ibaga nga da iji bangko nga oreno iji laang balay tayan na.
Saan ngamin arumbang nga isugal dati kinabak ng Diyos? Ay tata, nakaturpos kan. Agtrabaho ka iti opisinak. Anda trabaho madagosan. Ha? Pudno ka dis, Pudno tinangag mo. Saan abaybay anti apo tinasingpet akasken ka. Manu samet dagiti managdakdakas. Ditan papagayam, tinagkibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Pananglipo, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.